Atu chun caan ah hika hmun ah hin Chin Evangelical Baptist Church he thawngṭha hin i tonnak caan ṭha a ka sersiam piaktu Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu chun kan zate hmunkhat te ruati dingah sawm kan duhmi hna an Pathian ah Bawipa aa thimmi miphun ti hi kan dihlak hmunkhat ah ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Kan theih cio bantukin hi kan Baibal thiang hi zei bantuk biakam hlun paohpaoh hi zeidah si kan ti si ahcun Israel miphun hna i tuanbia a si. Israel miphun hna i tuanbia hram a thawknak cu Genesis dal 12 in hram a thawk i cucaah an miphun ah Pathian aa thimmi miphun tiah kan ti le cangka hin kan mithlam ah a cuang colh dingmi cu Israel miphun an si. Zeitindah Pathian nih Israel miphun hi amah miphun ah a rak kawh hna i a thim hna i zeitin ningcang in dah Pathian thimmi miphun an si ti kha tawi tein chim ta ka duh. Kan theihmi cu Abraham a si. Abraham pa cu Terah a si. Terah cu milem a ser i a zuar i pua rak cawmmi a si. Cucu Pathian tiah a ti khakha an rak biak i Abraham nih khakha a zoh tikah aa lungtlinh lo ngai i kha milem a sermi vialte kha a rak hrawhpiak dih. A pa nih ziah Abraham hi thil in na tuah tiah a ti tikah Abraham nih a lehmi cu ka pa na sermi hi Pathian dik sasalaw keimah hin ka hrok kho lai lo Pathian nih um ko lai tiah Abraham nih hin a thinlung in a rak ruah ve tikah khan cui Abraham nunnak ah Pathian lila nih rian a rak ṭuan ve tikah hin Pathian nih Abraham cu chawnh hram a thawk i a chawnhnak cu Genesis dal 12nak caang khatnak in caang linak ah Abraham nih Abraham kha Pathian nih a kawhnak kan hmuh. Cu i Abraham nih a timi cu Bawipa nih Abraham cu a thawh i na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai. Na min in na min ka ṭhanter lai, cucaah na min cu thluachuah peknak ah hman a si lai, tiah a rak ti. Cucaah cun Abraham a nunnak ah zeidah a rak um kan ti si ahcun Pathian ka herh timi thinlung a nunnak ah a rak um tikah Pathian nih a rak chawnh kha a si. Kan Baibal bia ah kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak ah a chim hmasatmi biafang cu zei si kan ti si ahcun Thlarau ah michambau ka si ti ai hngalmi cu milunglawm nan si dah tiah a ti. Pathian pennak cu nan ca si tiah a ti tikah minung kan nunnak ah a rak biapi bikmi zeidah si kan ti si ahcun kan nunnak ah Pathian kan herh ti i hngalh kha a si. Dr. David Van Bik nih hin tlangcung cawnpiaknak ca a ṭialmi kaa lungtlinh ngaingaimi cu mah Matthai thawngṭha dal nganak caang thumnak zawn hi thlarau ah misifak ka si, foreign spirit, thlarau misifak ka si, michambau ka si ti a hngalh kha Pathian ka herh ti hngalhnak hram cu a si tiah a ti tikah Abraham a nunnak ah a pa i a sermi milim nih hin a ka tlanh kho lo, ka khamh kho lo, ka nunnak lam a ka hruai kho lo ti a hngalh ruangah khan a hlamnak kha Pathian nih a theih i cucaah cun Abraham kha Pathian nih a thim i Abraham kha Pathian nih a thim i thluachuah a pek, rumnak a pek, ṭhawnnak a pek. Khanan ram ah khua a saktertu na tukter. Isak fapa a pek, Jakob a pek nawn. Cucaah cun Pathian nih cu ri thawk in Israel miphun cu Israel miphun ti zong Jakob chan in a chuak i Pathian thimmi miphun an Pathian ah Bawipa aa thim miphun an sinak kha fiang tein hmuh khawh a si. Hi ah hin a langmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun tawinak in kan theih ciomi si ko caah kan vun chim lai i Israel miphun Pathian thimmi miphun an si an i hngalhnak vun chim ta ka duh. Jacob chan ah zeidah an cang kan ti si ahcun an ram ah mangṭam a tlung. Mangṭam a tlun tikah an ram ah Rawl ei ti din awk an ngei ti lo ruangah mi ramdang ah kal an hau. Refugee dirhmun in kal an rak hau. Rawlṭam i khuaram chuahtak zong cu refugee rak si. Ral ruang i ram chuahtak zong cu refugee rak si. Kha lio ah khan an ram cu an chuahtak i Egypt ram ah khua an va sa. Kha lio ling ah Egypt ram i Jacob fale hna a rak kalmi hi malurel in an dihlak in 70 pa lawng te nan rak si. Patling an si, nu zeizah an um lai kan thei lo, ngakchia zeizah an um lai ti kan thei lo. Kha mi vialte kha kum 430 chung Egypt ram ah an va um i an kal ahhin Pathian khuakhan cu an Pathian kha an Bawipa an i thim ruangah an nunnak ah lam a hruai hna. Abraham a hruai, Isak le tefa a hruai hna, Jacob le tefa a hruai hna. Mangṭam in an kal lai tikah Pathian plan cu zeitindah rak um kan ti si ahcun a fale lakah Joseph a va kal cia chung i Egypt ram ah an vai dor tikah nungnuam tein an va ṭhu an va dir i cuka hmun ahcun kum 430 caan an va hmang. Cucu khuazia na kan hmuh khawh kan ti si ahcun Exodus dal 12 nak 30 le caang sarihnak in 40 le caang khatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cuka hmun i an va um tikah kum 430 an rauh hnu ah a donghnak ah cun Joseph zong a thi cang. Kha lio minung hruaitu vialte hna an thi tikah donghnak ah cun ziaden kan sal ah an cang. Kha tikah khan kha Egypt ram an va um lio lingah an chim lengmangmi cu kannih cu Pathian mi kan si. Pathian nin kan nun lam a kan hruai. Abraham in ai thawk i Isak in Jacob hrinsor kan si hna i Pathian hruaimi miphun kan si ti kha zeitik hmanh ah an philh lo. Cucaah cun an fanu an va pha hna sal an va cannak a hmun ah a hmasat ahcun sal in an kal lo sihmanhsehlaw donghnak ah sal an va cang i cu i an chimh pengmi hna cu Abraham hrinsor kan si, Jacob Isak hrinsor kan si, Jacob hrinsor kan si ti an ti. Zeitik hmanh ah Terah an chim chih bal lo. Zeiruang dah Terah an chim chih lo? Terah chan an Pathian nih Pathian mi an rak si lo ruangah an pupa chan an chim tik paoh ah hin Abraham min an thawk i kum 430 a rau i an ram ah an hun kir tikah hin minung zeizah dah an kir kho te kan ti si ahcun a rak kir khomi an dihlak ah hin ting li le tingruk Egypt in Moses nih a hruai lio hna hin an ram in Egypt ram in a rak chuakmi an si. Tingruk an si tikah tuak ko hna law kum 430 chung Egypt ram ah sal in an va um i kha vialte chungah khan 430 kum chungah hin minung 70 nih tefa zeizah dah an va ngeih kan ti si ahcun tingruk a si i nu le ngakchia chim ahcun Bible thiamsang pawl an kan ti ning ahcun million 2 velchum an si lai ti an kan ti. Egypt kha lio a dirhmun kha an nunning an civilization nih a rak sang ngaingai cang. Pyramid pawl an rak tuah cang. An pawcawmnak a nal tiva ṭha tein an hman khawh cang. Lothlawh thingphorhnak lei an thiam, innsak lei an thiam. Ninin tiang hmanh ah architecture pawl nih an zoh ning ah pyramid an sak ding hi an sunsak ngaingaimi thil a si. Cutluk cun a rak rum cangmi ram ah an va tan an va um tikah kha a rum cangmi Egypt hna Egypt miphun nih khan an nunphung a dolh lo. An biakmi an Pathian an thlau lo, an holh an thlau lo. An thawhkehnak an thlau lo. Cu ruangah kan hmuh khawhmi zei si kan ti si ahcun tuan ah kan relmi a hmasa bik i kan tarmi Bible caang thim Salm 78 ah Israel miphun hna nih hin zeidah an tuufa kha an chimh hna kan ti ahcun Abraham thawk in Pathian nih a hruai hna i thluachuah a pek hna i a nunnak ah lam a hruainak hna thil lianngan a tuahnak ah an fale hi an chim zungzal hna. An ruah hna. An ruah tik hna anmah kokek holh tein an ruah ve hna. Le cucaah cun hihi ka ruah lengmang tikah hin kum 430 ca vialte cu an ram an kir ṭhan i zei tawinak in Moses nih a hruai hna an ram an phak ṭhan tikah Pathian nih Abraham a rak kamhmi Kanaan ram ah an lut ṭhan i ram an ser ṭhan i caan tampi cu an lau an tlau sihmanhsehlaw ni ah Israel ram kan theihmi Israel ram a um kha a si. Cucaah cun hi nih hin fiang tein a langhtermi cu khuazei an phak zongah an Pathian ah Bawipa aa thimmi miphun an si ruangah cu i thimnak nih cun Pathian zeitik hmanh ah an thlau lo. An biaknak an thlau lo bantukin an nunnak an holh an thlau lo i an sining zong an thlau lo i cu hmun tiin cun Pathian sin an lawmhnak an chim zungzal i kan nun lam hruaitu Pathian a si ti kha zeitik hmanh zong Israel mipi nih an tlaih ve zungzal. An caah Pathian nih thil lianngan a tuahmi khi an fale cu chimh loin an um bal hna lo. Le cucaah cun hihi zei he dah tahchunh kan duh ka ti si ahcun kanmah Lai miphun zong kan dirhmun te tawi tein a fawinak in chim ka duh. Thongkhat le zariat le sawmkua le kum ka hlan Lai miphun kan dirhmun cu formless society dirhmun ngei lo kan rak si. Kan civilization hna le bang hi khuaruahhar tluk in kan rak niam ning cu kan dihlak thei a si. Sihmanhsehlaw kan ram ah American Baptist Mission in an rak rat tikah thawngṭha an hun kan phorh i Pathian thawngṭha an hun kan phorh tikah Pathian nih thongkhat le zakua le kum nga in Chin miphun zong nih hin kan Pathian ah Bawipa kan i thim ve. Cu kan i thim ve ruangah Pathian nih a kan sersiam ning hi khuaruahhar awk taktak in Pathian nih a kan sersiam. Kanmah le kanmah zong kan i hngal lo, miphun kan kan si zong kan i hngal lo. Kan fing kan tlang kan dir kan sining kan zeizong vialte hman zia zong kan rak thiam lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a vun kan sersiam thluahmah tikah hin Pathian thluachuah a kan relter i kan min phun ning piin Pathian kan i thim ruangah thongkhat le zakua le sawmkua le kumkua kum zakhat a rauh tikah cun Chin miphun lakah 80% nih hin Bawi Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si tiah kan i thim i Kawlram state ummi vialte le miphun dang vialte lakah hin Chin state are the only Christian land in Chin state Myanmar tiah timi Chin state ah Chinland ah kan i chuah. Kan theih cia bantukin kan ram cu Buddhist ram a si. Hruaitu vialte Buddhist an si zungzal. Cu tikah cun zeitik hmanh cungah kan ram ah thil ṭha an tuah duh lo. An tuah dih lo tikah thil tampi ruangah uktu vialte nih namnet kan tong zungzal. Covo zong kan tuah piak lo, lam zong kan tuah piak lo, sul zong kan tuah piak lo, sian ṭha zong kan tuah piak lo. Zeilei paohpaoh in namnet kan si lawng si loin thongkhat le zakua le sawmriat le kum riat thlennak a chuak i thongkhat le zakua le sawmkua le kum nih in CNF pawl kan ram an rak luh tikah khuaruahhar taktak in an kan hrem ning kha fak chin. University zong pek duh lo, zeihmanh tuah piak duh lo, a si lo leng ah hin hrem kan tong. Cu ruangah cun kan ram ah um awk kan ṭha lo. Minung tampi mino le patung no vialte nih kan ram kan chuahtak. Ral ruangah si, pacawm ruangah si, nun har ruangah si. Cu ruangah cun Malaysia kan phan, India kan phan, hmun tampi kan phan i cu ahcun Pathian nih lam a kan hruai ṭhan rih. Vawleicung ram rum ram ṭha bik ah hun kan hruai ṭhan tikah atu ah hin Chin miphun malurel in tuak in 20% zakhat ah minung pakul vel cu matu ramleng ah khua kan sa. Vawleicung ram rum bik Khrihfa bik ram ah kan um tikah hin hi vialte hi Pathian plan a rak si. Cucaah cun kan ratnak le kan sining le kan nunnak a luan ciami thil vialte kan can ning kan hi hmun kan phak ning hi kan caah thil lianngan Pathian nih a tuahmi hi atu ah pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu kan caah thil lianngan kan caah Pathian nih thil lianngan a tuahmi hi kan fale chim lo in um hrimhrim hna hlah usih. Pathian a ṭha. Kan nunnak lam kan hruai i hi bantuk hmun le ram ah a kan umter tiang kan ca Pathian a ṭha ti hi kan fale hi chimh loin um hna hlah usih ti kha a hmasa bik ah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah sawm kan duhmi hna cu si kun ahcun teh kan fale kha Pathian a ṭhatnak hi zeitindah kan chimh ve hna lai ti hi sawm ṭhan kan duh hna. A pahnihnak ah sawm kan duhmi hna cu Pathian a ṭhatnak cu rian ṭha ṭuannak in kan fale kha hmuhsak hna usih ti kha a pahnihnak ah sawm kan duh hna. Efesa dal hnihnak caang hranak zawn ah kan hmuhmi cu Khrih he kan i pehtlainak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si ti hi a si. A si. Efesa cakuat pi vialte kan rel tikah hinin a chim duhmi thil si kan ti ahcun thil ṭha tuah khawhnak hram cu Khrih zumhnak thawngin a si i cu zumhnak thei thei a simi rian ṭha ṭuan awkah khan ser tharmi kan si ti kha a si. Cucaah cun Pathian minung Khrihfami hna nunnak ah a hleice in a piangtharmi hna kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih a ka tlantu khamtu taktak si nun aa fiangmi hna hi nih hin kan fale hi zeitindah Pathian a ṭhatnak kan chimh hna lai kan ti si ahcun rian ṭha ṭuannak in kan fale hi Pathian a ṭhatnak ro chimh ding an sawm ka vun in duh hna. Hi nih hin a chimhmi cu a fiang ngaingaimi cu kan zumhnak le thil ṭha tuahnak hi ṭhen awk ṭha loin umṭimi an si ti kei ka hmun an chim ka duh. Hi ah pehtlai in vawleicung tuanbia Khrihfabu tuanbia lak zong hin fak ngaingai in rak i khawndennak hi um. AD 1400 vel chum ah zeidah rak cang kan ti si ahcun zumhnak loin thil ṭha tuahnak in Pathian ton khawh a si ti cawnpiaknak kha fak piin a rak chuak. Cu le lengah cun ahodah rak chuak kan ti si ahcun Martin Luther a chuak i Martin Luther nih khan Baibal ka rel lengmang. A hleice in a vun rel tikah Rome dal khatnak caang 17nak a rel tikah Pathian he remnak kan timi hi zumhnak in dah ti lo cu a lamdang um kho lo ti kha a chim. Cucu amah nih a ruah lawng si lo, a hawile pawl ka ruah rih hna. A peh rihmi thil pakhat a um. Cu zumhnak cu amah lawng in um kho lo ti hi Martin Luther nih a rak peh cawlmi kha a si. Le cucaah cun hi zawn ah hin chim ka duhmi cu na fanu na fapa Pathian minung na sinak kha na zumhnak kha thil ṭha tuahnak in na phuan lo ahcun ro na pe kho hna lai lo. Pathian a ṭhat zia ro na pe kho hna lai lo. Le cucaah cun kha lio i thanh an rak tuah lio ling ah hin zumhnak dah ti lo cu Pathian he rem khawh a si lo i khamhnak zong co khawh a si lo i zungzal nunnak zong co khawh a si lo. Sihmanhsehlaw kha kha an vun pe chih colhmi fang cu zumhnak hi amah lawng in um lo ti kha fakpi in an rak au chih i cucu zumhnak amah lawng in um lo ti cherhchan an laknak ah Baibal caang an hmanmi cu Rom dal ruknak caang khatnak in caang 16, Matthai dal sarih 20 caang 20 le caang khatnak zawn te si. Matthai dal sarih caang 20 le caang khatnak zawn te rel ka duh. Bawipa, Bawipa a ti menmi pawl cu vancung pennak ah an lut lai lo, sihmanhsehlaw ka Pa nawlbia a zulmi lawng an lut lai ti hi Bawi Jesuh Khrih i a chimmi bia a si. Cucaah cun hihi kha lio chan i Martin Luther te nih an rak chimmi cu zei a si kan ti ahcun thil ṭha na tuahnak thil ṭha na tuahnak a thimi nih hin khamh an khamhnak an pe kho lai lo, Pathian an remter kho lai lo ti kha rak si. Sihmanhsehlaw tu kan chan ah zeidah rak va pi ve kan ti si ahcun na zumhnak a thimi nih khamhnak an pe lai lo ti hi atu kanmah lio ding ah hin cu he i ralkah in atu lio kanmah sining hi a si ve. Na zumh ṭung i thil ṭha tuahnak in cu zumhnak kha na langhter ṭung lo a si ahcun na zumhnak kha zumhnak thi a si. Cucaah cun Pathian a ṭhatnak ro na fale pek khawh nakhnga ding ahcun thil ṭha na tuahnak in na fale kha pek khawh a si zia kha hika hmun ah an chim ka duh. Hi zawn ah hin zeidah vun pe ṭhan ka, ka ruah kan ti si ahcun hi zawn ah hin mi tampi nih hin khamhnak co awkah thianhlimhnak a hau lo, tuahsernak zong a hau lo, cun tuahsernak zong a herh lo, nawlbia zulh zong a hau lo. Pathian vel cu kan sual palhnak nakin a ngan deuh ti an ti tikah Pathian vel kha sualnak certificate ah kan i lak. Duhpaoh i tlonnak ah kan i lak, thil ṭha tuahnak lei ah kan kalpi lo. Khakha fiang tein a hngalh ve tikah kha lio ling i Martin Luther le a hawile hna nih an rak hngalh ve tikah Pathian he kan i pehtlainak kan nunnak ah hin kan zumhnak kha thil ṭha tuahnak in kan langhter lo ding a si ahcun hmailei ah cawnpiaknak dang a chuak lai cu nih cun Pathian zumhnak in a kan pelter lai ti rak ruah a si tikah kha cawnpiaknak kha fek tein an rak luhpi. Cucaah cun tuchun ah kan zati te hmun khat te ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna cu Pathian sawm kan duhmi hna cu Pathian a ṭhatnak na fa na roh khawh nakhnga dingah cun thil ṭha tuahnak, thil ṭha na tuahnak na fa ka ro. Na innchungkhar na saktu na tuknak ah, na nunnak ah mi na thangchiat peng, mi nih congoih peng, mi he dawt lo in um peng, na fel lo peng ahcun, na fel lo ahcun zeitindah na fa nih Pathian a hmuh khawh lai? Zeitindah Pathian thawngṭha na phuan khawh lai? Zeitindah Pathian sunpar le ngannak a langhter khawh lai? Cucaah cun kan miphun ah Bawipa aa thimmi miphun kan si ruangah hin kan phahnak ram poah ah hin kan caah Pathian a ṭhatnak kha kan nuncan kan ziaza in langhter u law zeitik caan paoh zongah aa thleng bal lomi Bawi Jesuh Khrih nih a kan chim a kan cawnpiakmi cu Pa duhnak zulhnak in hin amah Pathian sunpar lengannak a langhter kho kan si nakhnga ding cu ro cu kan fale kan pek khawh nakhnga ding ah hin a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak a donghnak ah chim ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun thil cu thil ṭha kan tuah khawhnak ahcun kan rianṭuan khawhnak kha fonh hna usih ti kha chim ka duh. Hi ka chim tikah hin zei dah lak ka duh ka ti si ahcun Israel miphun hna tuanbia ṭhiamṭhiam in lak ka duh. Nan theih cio hna bantukin hi Nehemiah a kong in chim ka duh. Nehemiah hi zei bantuk minung dah a si ti kha a hmasa bik ah kan zate theih dingah tawi tein vun chim ta ka duh. Nehemiah chan ah Israel miphun hna nunning cu kan theih cio bantukin a hmasa bik ah zei sal ah dah nung kan ti ahcun Babylon sal an lut. Babylon sal in sal chin ah Persia sal ah an kal. Cucu Persia sal sal chin an va kalnak hmun ah Nehemiah hi mangki bawi a si. Mangki bawi a si. Nehemiah nih a theihmi bia cu zei a si kan ti si ahcun Jerusalem ah ummi kha anmah sin an va phan. Cu hna nih cun Jerusalem temple pi a rawk i mei nih a kangh ti kong khan va chim. Cucu a theih tikah Nehemiah zeidah a tuah kan ti si ahcun Pathian hmaiah khuk bil i Pathian sin a thla cam. Pathian thimmi miphun, Pathian an biak an thangṭhatnak an ram ve a rawh tikah lungkuai in um i lungfak in um i Pathian sinah khukbil in Pathian sinah thla cam. Pathian sinah thla cam i hi Nehemiah a umtu zei lio chan ah rak si kan ti si ahcun BC 540 vel chung han a rak si. Cu lio ling i Persia siangpahrang hi Cyrus a si. Pathian a hngal lo, Khrihfa atu kan chan in cun Khrihfa a si lo. Jehovah Pathian a bia lomi a si, mi sawsawh a si. Kha sinah khan Nehemiah a kal. A chimhmi cu kan ram a rawk a ti. A chimh. Cucaah cun cucu remh ṭhan ka duh tiah a chim rih. A ṭhut a dir a zoh, a mithmai a zoh tikah siangpahrang nih ziah hitin na um tiah a ti. A chimh. Kan ram a rawk a ti. Atu cu kan ram a rawk ti a chimh tikah khan zeitin a ti kan ti si ahcun va kal nan ram cu nan ram remhnak hnga dingah khuaruahhar taktak a simi cu Isaiah 45 ca hnihnak in ca linak ah Bawipa nih Cyprus cu a thawh i keimah hrimhrim nih na lam kha kan sialpiak lai i fiang tein tlang kha ka ronhter hna lai. A muihnak i ummi rothil hna le aa thupmi hna i ummi hlawnthil vialte kha kan pek lai. Cun keimah cu Bawipa ka si kha na hngalh lai i Israel Pathian nih na min in an kawh kha na hngalh fawn lai. Ka sar Israel mi hna na bawmh hna lai tiah kan fial. Annih cu ka thimmi hna miphun an si. Nangmah nih cun na ka hngal lo. Nain upat tlak nganpi kha kan pek tiah Isaiah prophet chungah kan hmuh. Cyprus ngaingai te kan ti ahcun Khrihfami tuchan holh in cun Pathian a zummi a rak si. Sihmanhsehlaw Israel miphun nih sersiam ṭhannak hnga ding in Pathian nih a hman. Cucaah cun ṭha tein a va ruah ve tikah Nehemiah a lung a tling ve i a runpi in Israel ram ah a rak ratpi hna. Kha lio ling ah khin Israel ram nih zeidah an an tuah ve kan ti si ahcun kha lio ah khan a up kha an umnak hmun kan an ra le Jerusalem an phan. Temple an remh. Kha lio ling ah khan ral an do. Ammon pawl, Arab pawl an pawngkam ah kha an tuahmi kha an do. Kha inn an sak cuahmah lio ah hin atu chan holh in cun meithal he an riak. Li le thal he an riak. Cucu an remh. Ral an do pah. Hi ka ruah lengmang tikah hin kai fiang ngaingai mi cu si kan ti ahcun kanmah ve zong atu lio ding i kan tonmi thil ka thinlung ah an um taktak. Pathian plan khuaruahhar a si ve ning cu. Atu ah kan ram a rawk. Kan dihlak theih a si. Kan tarmi khi Thlantlang khua si. A kang dih. Kan ram an rak kai i ningcang lo in an kan thah an kan non. Fapawi tiang an ngan hna an tlaihhrem hna. Kan fanu kan fapa le vialte siang nan kai kho lo cu lawng si lo. Hriam an i tlaih ral an do. Kan ram a rawh ning khi ruah tikah khuaruahhar taktak in a rawk. Hi ve lio ling ah hin nangmah le keimah zong hi ṭhut sawh awk kan rak ṭha ve lo. Nehemiah chan ah Israel miphun hna kha sal lawng an si lo cu sal chin an um cu. Cu hna lakah an ram sining a phak ve tikah an theih ve tikah an ram remhnak hnga ding ah hin kan hmuhmi kan tarmi Nehemiah dal dinak caang hlei nga caang hlei riatnak zawn ah khin rian ṭha ṭuan awkah an kut ṭhawnnak kha an kut kha na ṭhawnter a ti. Suingun chawva an thawh, an nunnak an thawh, an minung in an ra, an sersiam. Sal chin a ummi hna nih sihmanhsehlaw kan nih Pathian nih kan zaangfah le hi ram ah hin kan kan ṭhut kan dir ve tikah Pathian plan khuaruahhar taktak a rak simi cu Egypt miphun hna Egypt ram ah mangṭam in an va kal lio ling ah hin Pathian thimmi miphun a simi hna Jacob tefa vialte an va kalnak hnga dingah Joshua Joseph a kal cia chung atu kan ram ning pin fak kan tuar tuk ve tikah hin dirkamh a herh cang. Cu lio ling ah cun nini ah hin kanmah hika hmun ah ram ṭha kan Pathian nih thluachuah rel lo kan pek. A ngaingai ti ti ahcun Pathian sinah hin kan i lawm a ti ngam ding tiang hmanh ti nakin let tam deuh Pathian nih thluachuah kan pek. Cu tik ahcun kanmah ve zong nih hin kan tuah ve awk zei si kan ti ahcun kan ram ve te kha kan dirkamh ve awk a si. Cucaah cun nini ah hin Nehemiah nih a timi cu khikhi ca hnihnak hleiriatnak hi mipi aw a si. Mipi nih an timi cu kan ram ser ṭhannak dingah hin rian ṭha kan ṭuan lai. Kan thazaang ṭhawnnak kan fonh lai. Hmunkhat tiah lungrual tein an rak au ve i Jerusalem i temple an ram i an ram ral zong cu an va do i an ram daihnak kha dingah anmah zong an si khawh an rak ṭang ve. Le cucaah cun tuchun ah hin hika hmun ah hin sawm ka vun in duh hna. Atutan ah ka caan hi zeidah lawh ti ka thei lo i Cucaah cun tu ah hin sawm kan duhmi hna tutan zong ah hin keimah Norway ah tu nai i kan senior pastor nih chim bantukin ka ratmi hi Global Chin Humanitarian Relief Committee min in ka ra. Kan ram tu le lung ram leng vialte nih kan dirkamh. Kan dirkamh tikah hin Global Humanitarian Relief Committee min in zeidah kan ram a cangmi kan dirkamh kan ti si ahcun atu lio ling ah kan cozah pi a dir khawh lo nak hnga ding le a mechanism pi rawh nak hnga ding ah rianṭuantu vialte an chuak i cucu kan si khawh tawk in kan zohkhenh hna. Laimi vialte in thawk ah kan rak zohkhenh hna. Paletwa in ai thawk i Tonzang tiang sihmanhsehlaw duhsah tein kan tlau tak i a donghnak a tangmi cu Halkha khua ummi CDF pawl sorry CDM pawl an dihlak ah 3250 nini tiang hi kan zohkhenh hna. Thantlang nini tiang ah 1200 le tlawmpal an si an dihlak in kan zohkhenh mi hna IDP pawl hi sorry CDM pawl hi 4500 vel chung kan zohkhenh hna. Culawng cu si lo, ram a buai tikah kangh ut kan ton tikah an umnak khua an chuah tak i internally displaced person an i chuah, IDP an i chuah. An i chuah tik an phannak hmun ah kan zohkhenh hna. Global Chin Humanitarian Relief Committee nih kan zohkhenh hna. Cu a zohkhenhtu tuanvo kha vawleicung Khrihfabu pi kan i kom. Nan nih CBC USA nan dihlak in nanmah nih hin cu i a dihmi zakhat ah 50% kha nan kan nan dirkamh hna. A dang Australia le Europe le Canada le Asia ummi pawl nih khin a tami 50% kan dirkamh. Mulurel in tuak ahcun ka chimmi hna pawl khan nanmah nak chiathum chiakhat hrawng kan si. Kan ṭang ve. Nannih zong nan rak ṭang ve. Kan rak rat hnawh chan bik cu cu IDP kan dirkamnak le CDM kan dirkamnak in maw i thuap lai kan i thuap ai lai ti kan phang. Cu lawng cu si lo. Zeiti ningcang in hi rian kan kan ṭuan khawhnak ah Cyprus bantuk kan i sawm. Cu nih cun zeidah kan kawlpi kan ti ahcun advocacy a tuah. Kha kan tonmi ram zeitin kan zohkhenh hna lai ti kha CBCUSA nih nan rak kan tawlrelpi hi nanmah US cheu ah hin chon a si. World Food Program chon an si. Hika chonhnak in Kawlram lei ah fek a va tuah. Doctor Without Border chawn an si. Atu lio ding ah hin refugee status in Mizoram a ummi vialte Kawlram in damlo ruangah Mizoram mi thlop ah a rami vialte an dihlak zohkhenhnak ah Doctor Without Border nih ṭuanvo a lak. Kan i bal lai ti kan phang. Kha rianṭuannak ah kan i bal lai ti kan phang. Zeicahtiah kan herh tuk lio caan a si ruangah CDF zeitin dah kan dirkamh lai, CNF zeitin dah kan dirkamh lai, zeitin ningcang in dah kan tonmi ral kan tei lai ti hi cu ca ding ahcun zeitin dah kan dirkamh hna lai ti hi tutan ah hin kan khang i kan duh bikmi cu rian ṭha ṭuannak hnga ding ah hin kan ṭhawnnak hi fonh usulaw sullam ngei na si khawh nakhnga ding ah tiah khua khan lairel ṭinak atu tan keimah zong hika hmun ka phak ka si. Le cucaah cun tuchun ah hin kan zate hmun khat tiah sawm kan duhmi hna cu nini ah hin hika hmun ah ka chim cia bantukin a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu kan caah Pathian a ṭhat zia a miphun ah Pathian aa thimmi kan si cang i kan nunnak ah Abraham Israel miphun hna hruai hna bantukin a kan hruai i kan ca Pathian a ṭhat zia le kan nunnak ah lam a kan hruai zia kha nan fale chimh loin um citcet hna hlah u. Nan chimh hna tik zongah hin mirang i hlan hlah u, Lai holh tein chim ko hna u. Tuchun ah Bible hmun khat te kan rel ṭi le kai lawm taktak. Kan nih Norway, Europe hna lawng kan ṭan taktak mi zei si kan ti si ahcun Bible kan fale an rel khawh nak ding ah tiah NCCF nih a hruai lai cu cawnnak cauk ṭha tuk kan tuah. Atu i pa hmun nih a tuah ve cu zong cu pa hmun ca ding ah tiah laksawng ka rak ken piak. Chim duhmi cu Pathian a ṭhatnak hmun khat te ah kan fale kan rel ṭi khawh nak hnga ding ah hin ṭang ko hna usalaw kan fale hi Pathian a ṭha cia kan caah Pathian thiling in a tuah khawhmi hi baroh riak hna usalaw cu Pathian a ṭhatnak kan langhter tikah hin thil ṭha tuahnak in kan fale hi chimh hna usih cawnpiak hna usih. Cun rian ṭha kan ṭuannak zawn ah hin thinlung khat tein lungrual tein phunkhat tiah ṭangṭi hna usalaw Pathian sunpar lingannak cu kan lakah hin aa phuang ve ko lai ti kha kan zate hmunkhat te ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Kan duhmi thawngṭha amah Pathian lila nih a thar in thluachuah mulza kan pek hram ko seh. Amen.